إن الحمد لله en réalité tout mérite, tout grandeur, tout hamd pour Allah et pour lui de ses. Effectivement, moi Allah me fait faveur de nous. Moi Allah me fait faveur de nous. Dans Ramadan 2021 et qui nous gagne tous les 4 mois avec la main. Aujourd'hui, nous gagnons du mois pour Ramadan et nous gagnons une salat al-fajr régulièrement avec la main. Il est important que nous rappelions eux et nous rappelions nous-mêmes, nos frères et nos sœurs qui suivent nous, même localement ou bien internationalement. Tout amal qui nous fait, même nos respirations, même nous dormir, même nous lever dans Ramadan, il est différent avec tous les restes 11 mois. Imaginez-vous un salat faraz ou bien 70 fois plus. Un sunnat nafil, il y a une valeur en faraz. Un harf qui est au livre dans le Coran, en déo Ramadan, ou gagne 1 fois 10. Alif, 10, lam, 10, mim, 10. Dans Ramadan, 1 fois 10 fois 70. C'est-à-dire, tout ou activité dans Ramadan, il prend une autre dimension. Il prend une autre dimension, bon frère, bonne sœur, parce que Ramadan, ce mois-là, il existait, oui, depuis Adam alayhi salam. Et seulement quand Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est venu, citant Allah in l'amour, l'affection au Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et qui lit sa messager-là, il appelle Habibullah, qui est un autre qui s'appelle Kalimullah, il parle avec Allah. Il y a un autre qui s'appelle Khalilullah, lui qui est ami intime d'Allah. Mais Habib est une référence avec Hubb. Allah citant content Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah il donne sa cadeau-là, sa ummat, pareil comme il donne sa ummat-là, 5 les salat qu'il fait, paye-lui pour 5 ans. Et là, mon père Thierry. Et il n'est jamais trop tard. Même les 5, il bien droit regretter lorsqu'ils se parti contempler, raisonner, méditer, réfléchir et arrive à la conclusion qui nous besoin humainement. Qu'est-ce que ça veut dire humainement? Ça veut dire en tant qu'un humain, réaliser que son âme, son ruh, son nafs, ses propriétés à Allah. On fait lire wa nafakha fihi min ruhi thumma sawwahu, ayat numéro 9 dans Surah 32 qui nous lit complètement. Ensuite, nous finissons ranzi. Sawwahu Allah ranzi. Wa nafakha fihi, Allah insouffle dans lui, ça insan là, min ruhihi, depuis son esprit,
un bout dans son esprit. À cause de ça même, qui jamais ou n'a pas pour fana. À la peine créé ou elle finit, il crée pour tout le temps. Comment pour faire comprendre ça? Nous montrer nos humilité et nos incapacités en implorant Allah. Pour Allah, c'est pas toute permission qui nous fait taler nous la main devant ça. De créer un fakir de nature. Nous dépendants. Nous besoin de toi. Sans toi, nous n'avons pas pour capable. We cannot do without you. C'est toi, nous, l'origine, et tu nous demandes pour retourner l'âme à toi. Quand on dit nous, et tu anges de l'amour qui te mentionné dans le chapitre 32, verset 11. Où il y a comme malakul maou. Jésus, ange de l'amour, pour venir tirer cette âme. Et vraiment, quand nous précisons que nous l'appelons, pour nous mettre, les pour dire, Ya ayyatuhan nafs, irja'i ila rabbi, retourne pour toi-même. Pour tout le monde, même les bons, même les pas bons, il y en a qui pour gagner parti, il y en a qui pour déraciner. Et dans ça, là, nous pouvons souffrir beaucoup quand nous âmes, il arrive que nous taraqi, que nous délaissons, pour nous mettre, ou les de nous un cadeau, parce qu'il est content Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, et de beaucoup content sur Ummah. Pour nous mettre, le petit oulé qui nous comprend, pour nous retourner volontairement nos âmes, qu'on trouve la ligne Ramadan, jusqu'à trouver la ligne Shawwal. Retourne nos âmes dans l'agence des âmes. Et un seul âme, c'est ton âme. Tu viens souffler un bout dans ton âme dans nous, une envie trouve-nous, viens ton représentant, et nous faillir. Au nous même en retard, accepter nous retourner nos âmes à toi et nous reconnaître tous nos erreurs qui rendent impurs ta présence en nous pour nous représenter toi dans tout ton sifat. Au nous Raja'na ilayka ruju'an sadiqa. Raja'na ilayka, nous retournons nos âmes à toi, ruju'an sadiqa, un retour vrai. Wa'udna ilayka uddatan sadiqatan. Et nous-mêmes retournons à toi un retour sincère. Faqbalna, alors acceptez nos retours. Tubna ilayka, nous repentir vers toi. Tawbatan nasuha, kama amartana, un tawba sincère, comment nous, ya ayyuhalladhina amanu, tubu ila Allahi, tawbatan nasuha, et ummat muhabib, et bankina iman, dans sa dernière zamana, faire une repentance sincère, Allah pour pardonner tous les péchés. Ha nahnu, nous voilà. Natoubu ilayka ya tawwab. Nous peut repentir envers toi. Ô toi qui acceptes tawba. Faqbalna wa tub alayna. Alors acceptez-nous et recevons-nous et purifiez-nous âme par un tawba pour nous-mêmes. Inna nafsa la ammaratun bisu'i. En réalité, l'âme, les commande nous pour faire le mal. Illa man rahimta, excepté celui qui te gagne pitié pour lui. Allahumma aqbalna, warhamna, ou Allah accepte nos retours et gagne pitié pour nous.
نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك أستغفرك يا ربي وأتوب إليك أستغفرك يا ربي وأتوب إليك. Nous pouvons demander toi pardon au Maître et nous pouvons repentir envers toi. Nous tous, si nous sommes capables d'y aller ensemble avec moi, Astaghfiruka ya Rabbi wa atubu ilayk. Astaghfiruka ya Rabbi wa atubu ilayk. Ya Rabbi bijamura, Astaghfiruka bijamu bédimant toi pardon, wa atubu ilayka bijamu repentir envers toi. Astaghfiruka ya Rabbi wa atubu ilayk. Astaghfiruka ya Rabbi wa atubu ilayk. Adam alayhi salam, bon frère, bonne sœur, tu fais un seul péché, 40 ans, il ne refuse manger, il ne refuse boire, il ne reste pleurer, et finalement Allah il accepte lui. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, il ne recevoir un mot spécial de ce Rabb. Nous pas capables d'arrêter dans un seul coup, dans deux coups, dans trois coups, nous besoin faire 70, 140, nous allons même 70 nous compter. Astaghfiruka ya Rabbi wa atubu ilayk. Astaghfiruka ya Rabbi wa atubu ilayk. Astaghfiruka ya Rabbi wa atubu ilayk. Oh Allah, tu ne mets pas le mot la langue. Khalafna awamirak. Khalafna awamirak. Nous finissons al contraire à ton bon commandement. Nous finissons al contraire à ton bon commandement. Wa aswaynaka, et nous finissons désobéir à toi. Khalafna awamirak. Khalafna awamirak. Wa aswaynaka. Nous finissons à l'encontre de ton commandement et nous finissons désobéir à toi. Wa anta arhamur rahimin. Et c'est toi qui n'a plus beaucoup pitié pour toute ancienneté. Irhamna waqbalna. Gagne pitié pour nous et acceptez nos retours. Ha anta anfusana. Prends contrôle au nous maître de nos âmes. Wa zakki nufusana, et purifier nos âmes. Allahumma zakki nufusana, wa Allah purifier nos âmes. نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك. نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك. نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك. اللهم اجعل نفسك ورسولك أحب إلى قلوبنا. والله في toi et ton رسول بندقك qui nous les plus contents. وصلى الله على خير خلقه وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أكرم الأكرمين. Et Benadou, si vous retournez sur Internet ou vous gagnez, mot par mot, c'est qu'Allah enseigne nous dans quelques jours avant qu'il nous rende dans sa 10 derniers jours-là, et il n'est jamais trop tard. Laylatul Qadr Khayrum min alfi shahr. La nuit du pouvoir, la nuit du destin, il meilleur que 1000 mois. Capable dans le Coran de mentionner un seul la nuit, mais va faire Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah a marqué dans ce Qudrat pour ces jours qui ont assisé sincèrement et on retourne aux âmes à ce propriétaire. Dans sous l'agence, en d'autres mots, où redemande Allah, où il prend possession, où il prend contrôle de ou âme, où retourne au propriétaire sur légitimité, ça jour-là, ça nuit-là, il pouvait pour où Laylat al-Qadr, que Allah accorde où Allah subhanahu wa ta'ala accorde où ce salam, salamun hiya hatta matla'il fajr, en la paix, dans où elle la paix dans où l'intérieur, dans où l'extérieur, elle la paix en où avec ou madame, aux enfants, ou la famille, ou Bastille, elle la paix qui a la fait ou confiance, ou elle importe veut dire ou elle partager avec tous les restes. Jusqu'à même sa dernière qui fait la guerre dans Palestine, qui fait la guerre dans Cachemire, et où partage sa la paix là, au nom d'Allah, en implorant Allah pour lui donner tous à la paix là, et voilà qu'il ouvre un quelqu'un
qui quand nous sommes frères musulmans, ou faire un vrai salam qui sortit dans le cœur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah sa bénédiction le toi, wa rahmatullahi wa barakatuh, et Allah sa bénédiction, et Allah sa rahmat, sa miséricorde le toi. Une fois, une seule fois, salam est sorti dans le cœur, plateforme de la compréhension, et nous traverse le oulalam, où nous gagnons muhabbat un à l'autre. Muhabbat un à l'autre, mutual love, tahabou, faire ou gain iman, et ça iman là faire ou rentrer dans le paradis. Alors voilà le message, mon frère, et là on vous demande nous tous ensemble, nous tous ensemble nous lire Surah Kahf, ce 10 premiers ayats. Surah Kahf, ce 10 premiers ayats. Et ça nous recommandé, vous lire les cœur, et nous faire droit pour moi et pour vous aussi, qui nous prennent nous, madame, les enfants, en prennent et nous lire souvent, parce que fitna dajjal pour tous, tout capital, excepté Makkah et Madina, et c'est lui qui a 10 premiers ayats dans Surah 18, donc qui a mémorisé, Allah il fait ce prophète Dianou, qui fitna dajjal par tous. Ensemble, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Mon frère, ma sœur, une grande vérité là. La situation dans Ramadan est différente avec un Dieu au Ramadan. Différent pour beaucoup même. Beaucoup même. Là, nous pouvons lire ça sur Allah. Pour l'eau d'Allah, nous pouvons 70 fois sur lecture. Là, du monde lire, et les autres peuvent écouter, ils ont gagné une quantité de réponses qui sont des gens qui peuvent lire. Et d'habitude, nous habitués des mandats. Nous sommes contents et nous motivons pour vous comprendre la différence entre Ramadan avec un Dieu Ramadan. Quelles doivent être aux conditions de l'esprit, aux conditions des cœurs, pour tirer maximum l'avantage. Ramadan reste 4-5 jours. Maximum l'avantage. Soit là, ou déjà dans Souyam, Tilawat, Istighfar, Tauba, qui était nous-mêmes dans quelle façon ou capable de participer dans faveur Ramadan qui vient terminer et qui ou pour regretter beaucoup quand il termine. Vous voyez, vous gagnez même l'atmosphère en dehors au Ramadan. Iblis, avec colère, avec la rage, il peut finir par penser sur une stratégie comment il peut attaquer après Ramadan.
retourne sa âme-là, dans sa quelque là à son propriétaire, laisse-lui polir, laisse-lui faire illuminer avec son lumière, avec son lumière, pour qu'il est en Iblis dans les sorciers et dans l'idée. L'éternité où âme, il est à base de Dieu. Il n'est pas disposé à coster et il trouve dans l'âme, Moukhdaswin, Muttaqin, qui lui-même déprive, il dit et qu'Allah n'a pas pour capable d'attaquer un Moukhdaswin. Un Moukhdaswin va le faire, un Muttaqin va le faire, c'est quelqu'un qui, Allah, il prend contrôle dans lui, Allah, il purifie son âme et son âme éclairée d'une telle façon qu'autour de lui, les autres viennent de sa lumière là, viennent de sa tranquillité là, et ils partagent avec eux sa larme. Alors, ce qui nous est capable de faire, nous pouvons faire pour faire ou réaliser qui nous a perdu quand Ramadan, surtout cette année-là, nous perdons. Aujourd'hui, c'est 25e blessure. Et Allah, il voulait dire vendredi, Allah subhanahu wa ta'ala, le plus connu. Alors nous procédons de l'avant, nous continuons la lecture Surah Kahf. Et il est recommandé pour tout musulman, monsieur, madame, recommandé pour tout musulman, monsieur, madame, les enfants, lire Surah Kahf après Fajr, avant Jumma. Après Fajr, avant Jumma. Et Allah, il fait ce prophète. Fait nous comprendre qu'il lecture complète Surah 18, il amène la lumière un vendredi jusqu'à l'autre vendredi. Pour nous confirmer que nous gagnons la lumière là, quand nous finissons de lire, nous voulons réclamer humblement pour demander à Allah, acceptez-nous qu'il a droit et donne-nous sa lumière qui est le prophète, et nous promettez-nous nous pouvons gagner. Alors, bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا
وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك عثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح حشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عددا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس
الناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحدوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبره حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أغيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن
يبدي لهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرج كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم نرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في السور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم
جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Zudra bin jadi manmo pour répondre. وإذا سألك عبادي عني comme van servir dit manmo concernant moi فإني قريب alors nous viendrons avec eux. أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. Vous répondre c'est lui qui demande moi le moment qu'il demande. اللهم بإذنك وبمشيئتك ندعوك ولا ندعو سواك ولا par toute permission, par toute volonté, nous te demandons toi et nous n'avons pas demandé jamais personne à part toi. لك الحمد ولك الشكر للحياة إلى الجمعة الأخيرة في رمضان المبارك. À toi l'honneur et à toi le remerciement qui te donne la vie pour sa dernière Ramadan dans Ramadan Salam. لك الحمد ولك الشكر لكل نعمة أنعمت بها علينا. À toi l'honneur et à toi le remerciement pour toute bonne faveur qui te fait à nous depuis le commencement jusqu'à maintenant. لك الحمد ولك الشكر بالإسلام والإيمان. À toi l'honneur, à toi le remerciement pour faveur islam et iman. وأمة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. L'honneur et le remerciement à toi que nous faisons finalement dans meilleure ummat de ton Habib Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. لك الحمد ولك الشكر لتلاوة سورة الكهف كاملة في يوم الجمعة بعد الفجر وفي شهر رمضان. À toi l'honneur, à toi le remerciement. Nous faisons lire par toute volonté, par toute permission. Surah Kahf complètement dans Ramadan, jour vendredi après Fajr. Allahumma taqabbal minna islamana, taqabbal minna imanana, acceptez-nous islam, acceptez-nous iman, taqabbal minna siyamana wa qiyamana, acceptez-nous siyam, acceptez-nous qiyam, taqabbal minna ruju'ana, acceptez-nous retour vers toi. Allahumma taqabbal minna salawatana, ولا acceptez nos salawat, تقبل منا تلاوتنا, acceptez nos tilawat لسورة الكهف وسورة الكهف. إلهنا يا ربنا اللهم ارزقنا ما وعدتنا على لسان نبيك من فضل تلاوة سورة الكهف يوم الجمعة بعد الفجر. ولا accord nous ça qui te promet nous la langue de prophète concernant faveur qui te donne celui qui lit Surah Kahf jour Jum'a après Fajr. اللهم ارزقنا نورا من جمعة إلى جمعة. ولا accord nous de lumière depuis un Jum'a jusqu'à l'autre Jum'a. ومن لم تجعل له نورا فما له من نور. Car en vérité, c'est lui qui te donne de lumière, il n'a aucune lumière. Ilahana, irhamna, waj'alna natub, tawbatan nasuha. Voilà, gagne pitié pour nous et fais-nous dans sa là, nous faire un tawbah sincère. Allahumma inna natubu ilayka ya rabbal alamin. نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك. نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك. نستغفرك يا ربنا ونتوب إليك. Nous demandons toi pardon au nous maître et nous repentir vers toi. فاقبل توبتنا توبة نصوحا. Fais-nous توبة من التوبة sincère. واقبل توبتنا واقبل توبتنا واغفر لنا ذنوبنا
et pardonne-nous nos péchés. جميعها tout, ولا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. Pas qu'il aime nos péchés excepté te pardonne-nous. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Et si tu n'as pas gain pitié pour nous, tu pas pardonne-nous, nous pouvons vivre en pédant. إلهنا يا ربنا أمهاتنا وآباؤنا nos mamans, nos papas, اللهم ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم بحق رمضان اغفر لنا ولآبائنا ولأزواجنا ولأولادنا. ولا pour légitimité Ramadan. Pardonne-nous maman, papa, pardonne-nous madame, nos enfants. اللهم اغفر لأمة الإسلام ولا pardonne أمة الإسلام أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم نظف عقولنا وطهر قلوبنا وزكي نفوسنا ولا purifie-nous l'esprit, purifie-nous les cœurs et purifie-nous âmes. اللهم اجعلنا نقرأ القرآن كل يوم ولا فنلي القرآن tous les jours. واجعلنا نعقل بالقرآن. Fais-nous raisonner le Coran. وَجْعَلْنَا نَتَدَبَّرُ بِالْقُرْآنِ. Fais-nous contempler le Coran. وَجْعَلْنَا نَفْهَمُ الْقُرْآنِ. Et fais-nous comprendre le Coran. وَجْعَلْنَا نَنْشُرُ الْقُرْآنِ. نَعْمَلُ بِالْقُرْآنِ وَنَنْشُرُ الْقُرْآنِ. Fais-nous réagir le base Coran et fais-nous propage Coran. اللهم إنك أنت الذي جعلت القرآن نورا. والله c'est toi qui me fais Coran bin al-Nur. فاجعل القرآن العظيم نورا في أبصارنا وفي أسماعنا. Alors nous demandons toi, fais Coran bin lumière dans nos yeux, une lumière dans nos oreilles. واجعل القرآن العظيم نورا في وجوهنا وفي قلوبنا وفي قبورنا. Fais le Coran bin lumière dans nos visages, dans nos cœurs et dans nos cabanes. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا في الدنيا والآخرة لا حجة علينا. ولا في القرآن الكريم vient une preuve, une évidence pour nous dans le monde et dans l'akhirat et pas une preuve contre nous. إلهنا يا ربنا من لنا غيرك يا الله. Qui s'en a qui nous a apporté, oh Allah. أنت أملنا عليك توكلنا. C'est toi nous l'espoir, nous place nos confiances, nos dépendances sur toi. وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. Qui s'en a qui pardonne péché excepté toi. وَمَنِ الْجَاهِلُ غَيْرَكَ. Qui s'en a qui fait et les fait les autres faire excepté toi. اللهم اجعلنا لك ذكارا. ولا فنو بننتكن qui tout le temps rappelle toi. وَاجْعَلْنَا لَكَ شَكَّارًا. فنو بننتكن qui tout le temps remercie toi. وَاجْعَلْنَا مِنَ الْمُخْلَصِينَ. وَاجْعَلْنَا مِنَ الْمُتَّقِينَ. وَاجْعَلْنَا مِنَ الْمُخْلَصِينَ. وَاجْعَلْنَا مِنَ الْمُتَّقِينَ. وَاجْعَلْنَا مِنَ الْمُخْلَصِينَ. وَاجْعَلْنَا مِنَ الْمُتَّقِينَ. إِلَهَنَا أَنْتَ الْحَقُّ. والله c'est toi qui vrai. وَتُحَقِّقُ الْحَقَّ. C'est toi qui réalise la vérité. وَتُبْطِلُ الْبَاطِلَ. Et te démolir la fausseté. قلوبنا بين أصبعيك. Nous lesquels entre les doigts. تقلب القلوب كيف تشاء. Tu tournes les cœurs comme toi tu envie. يا مقلب القلوب. حقق الحق في قلوبنا بكلماتك. وتفعل réalise la vérité dans nos cœurs. وأبطل الباطل من قلوبنا. démolir la fausseté depuis nos cœurs. وَاجْعَلْنَا مِنَ الْمُخْلَصِينَ فِي قِيَامِنَا. Dans tout ce qui te fait nous entreprendre pour réagir, fais-nous venir parmi les مخلصين. اللهم يا ربنا إنا نسألك رضاك ومغفرتك وجنتك. نسألك يا ربنا رضاك. Nous te demandons ta satisfaction. رضاك ومغفرتك. Tu pardon وجنتك et tu paradis. نسألك رضاك ومغفرتك وجنتك. ونعوذ بك يا ربنا يا إلهنا يا خالقنا. Ô-toi nous Rab, ô-toi nous Ilah. Nous te demandons ta protection. نعوذ بك من سخطك وغضبك والنار. Contre sanction
contre ta colère et contre du d'enfer. ونعوذ بك من سخطك يا أكرم الأكرمين. Ô toi qui plus généreux, nous demandons toi protection. من سخطك وغضبك والنار يا أرحم الراحمين. Ô toi qui plie et n'a pitié pour tout mon serviteur. نعوذ بك من سخطك وغضبك والنار. اللهم ارحمنا وقربنا إليك بحبك. ولا gain pitié pour nous. Par hakikat, légitimité, tout l'amour qui peut nous, pour tilawat, surah kahaf, zou vendredi, nous demandons accepter nous doigts. Allahumma haqqo, Allahumma urzuqna hubbak, wa hubba man yuhibbuk, wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Accorde-nous tout l'amour, accorde-nous l'amour de ban qui te compte en eux, accorde-nous l'amour de toute action qui pourra rapprocher nous avec tout l'amour. Alimna wa faqihna fi kayfiyati hubbika. Enseigne-nous et fais-nous comprendre comment te rouler nous compte en toi. Et fais à nous léguer à compte en toi, et que ton rasoul, et que ton kitab, et que ton kalam, Coran, et que ton din, islam, plus que tous les risques qui sont. اللهم ارزقنا حسن الختام اللهم ارزقنا حسن الختام ولا أكون النية لفين اللهم ارزقنا حسن الختام ولا أكون النية لفين اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أكرم الأكرمين.